Hanyo hailam sugo mare kising sana kok explain video YouTube channel kok sahitya parisad kok language no Devanagari or Bengal script khanya ni hini samano reply likha khoi convener Vicent Devarma norok khanai naji joto noti bor kaham joto sini ti prahastini ti prasalu kurokno ang tini social media of ma famani je karon ka je tini fungni mai no dostani zorogong khana je kaisa ano sini student dok no ani whatsapp ro hoka ang apono amai no 10-20 digi nukha je aro nukha je kokborok sahitya porishod nei kaisa organization borok ni president tai general secretary je chief minister government of Tripura je borok bini thanibo je kokborok subject hai ka kokborok basa obono tuinai je Bangla script te Devanagari script o je kani script abo bai sijagna ningtun te abono tuinai no shidulo include khaitun hne borok oma haige koimung blai rikha busuk mane tiprasani hamkrai no nayu hungke ang mana khaya organization khulogoi toni kwbangma khladi hamkrai ni bagai norok NGO khao motha khao norok develop ni bagai norok jodi no motha khao hungke je hamkrai no naharoi hamkrai no wansugui no norok ni wansukung ni lama kahamo thangdi norok uram je tiprasani egancho phaimani hai naidi ang tang bagi norok no kok ma samale nung sung saimano sini kok sini tini tabu rom di rumah ni script ai tabu sung poren ni malia jarak ko kok CBSE pori tonai ro taklai be norok nukhana baksa exam kaboi phonto bara baksa phaile kya ko ekjona student wana ko kaboi phonto sahar ka sung re exam da mari fino hne amrong khlai belai ke khayo karon tamne bagi por question je por porima mulia ke bagi exam nai ba to nadi oma hingi to ke borok Bangla bai borok jebaba borok Devanagari sanai tongo oma hai jodi no o kokborok basano rijak hanki sini jara je student tong tonai ro borok o je sini kokborok je boy no borok pornani borok badu da no nor sekang abono wansuna nong norna ang saya hinya nong je organization no pia nong ni wansumung saya nong organization busu dofani bagai samung khakya tiprasane busu kaham khlakya ang abo saimi ya but norong ni tabuk je o je tong jarao hongke norong ni totally norong ni je wansumung norong ni initiative namani abo pura hamya sijak sukka norok huja gai thangoi